main burung. Nah. Jangan yang ke jalan, yang di tepi aja. Kan takut kan terbang. Burungnya mandi tengok. Itu ke air aja, jangan ke air aja. Mana burungnya? Oh, burungnya mana? Itu di atas. Burungnya udah naik ke kandang. Kau boleh ke jalan ya. Itu sana di belakang. Pipi bukan pipi itu layar besar. Nih. Apa? Tengok apa? Mandi ya? Burungnya mandi? Awas, jangan ke jalan.